Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wassalatu wassalamu wal barakatu ala al-mab'uuthi rahmatan lil alamin nabiyyina wa rasulina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ashhadu an la ilaha illallah ilahul awwalin wal akhirin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul muwahhidin. Wa qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala jalla wa ala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Para ammi, keluarga sabarataan jamaah nang sangat ulun mulia akan hanya karena Ar-Rahman, arsyadani Allah wa iyyakum jami'an. Ibadah kurban merupakan ibadah yang sangat agung dan memiliki banyak keutamaan. Akan tetapi aneka keutamaan dalam penunaian ibadah kurban hanya dan hanya akan didapatkan apabila dalam pelaksanaannya ia tidak dinodai oleh kezaliman. Keluarga sabarataan, saat ini kita masih berada di bulan haram Bangaran Zulhijjah. Bahkan masih diberi kesempatan oleh Rabb semesta alam berada di dalam rangkaian hari-hari terbaik, yaitu 10 hari awal Zulhijjah. Berkenaan dengan hal ini, mari kita ingat kembali
apa yang telah difirmankan oleh Allah Rabbul Izzah wal Jalalah di dalam surah At-Taubah ayat ke-36. Inna iddatash syuhuri 'indallahi, sesungguhnya jumlah bilangan bulan di sisi Allah, menurut Allah, Ithna asyara syahran, ada 12 bulan. Maksudnya dalam setahun. Fi kitabillahi, berada di dalam ketetapan Allah, yauma khalaqas samawati wal arda, semenjak hari Allah menciptakan 7 lapis langit wan bumi nagidi. Minha, di antara 12 bulan tersebut, arba'atun hurumun, terdapat 4 bulan haram. 4 bulan nang dimuliakan banar oleh Allah Ta'ala. Nang apa aja? Di dalam hadis nang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah, baginda Rasul nang paling mulia sallallahu alaihi wasallam menyatakan 4 bulan haram nang dimaksud adalah 3 bulan yang berturut-turut nang bersambung, yaitu Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wal Muharram. Nang sabutinya lagi wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sya'ban, bulan Rajab yang penempatannya benar menurut kabilah Mudhar antara bulan Jumadal Akhirah titik-titik Sya'ban nang maisi titik-titik nang itu Rajab. Kalau kesabaratan Allah menyatakan zalikad dinul qayyimu, itulah ketetapan agama nang lurus. Setelahnya Allah datangkan larangan sebagai syariat khusus berkenaan dengan 4 bulan haram nang gini. Allah Ta'ala berfirman, fala tazlimu fihinna anfusakum, maka janganlah kalian melakukan kezaliman terhadap diri-diri kalian sendiri di 4 bulan haram tadi. Kalau kesabarataan, sejatinya melakukan kezaliman di bulan nang apa aja tetap dilarang, tetap kada boleh. Lantas mengapa ada larangan melakukan kezaliman di 4 bulan haram? Jelas benar dalam rangka memuliakan 4 bulan haram, wan menyatakan menggawi kezaliman di 4 bulan haram dosanya taganal daripada di luar 4 bulan haram. Terlebih khusus melakukannya di bulan Dzulhijjah, terlebih khusus lagi di rangkaian hari-hari terbaik di 10 hari awal Dzulhijjah. Wan syariat
ibadah kurban mulai dilaksanakan tanggal berapa? 10 Zulhijjah. Kalau gak seberataan, pada kesempatan yang ini ulun memohon izin kepada para ami wan keluarga sabarataan guna mempelajari dan membahas serta menyampaikan noda-noda kezaliman yang sangat berpotensi merusak keagungan ibadah kurban. Di antaranya, yang pertama, bahkan ini noda yang paling merusak kemuliaan ibadah kurban. Nang apa? Kesyirikan kepada Allah Rabb seluruh alam. Kalau gak seberataan, ibadah kurban merupakan ibadah penyembelihan termulia. Allah Ta'ala berfirman di dalam surah Al-An'am ayat 162 sampai 163. Allah Ta'ala menegaskan, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Katakan olehmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya salatku, sembelihanku, termasuk ada di sini sembelihan hewan-hewan kurban, pastinya termasuk. Kita ulangi, sesungguhnya salatku, sembelihanku, hidup dan matiku hanya untuk Allah Rabb seluruh alam. La syarika lahu, kadada sekutu bagi Allah, tidak ada serikat bagi Allah. Di sini Allah Ta'ala menegaskan kepada Rasul kita yang paling mulia sallallahu alaihi wasallam untuk mentauhidkan Allah dalam segenap ibadah yang diwakili oleh ibadah salat wan ibadah penyembelihan. Bujur? Gasan siapa? Hanya gasan Allah. Mengkhususkan ibadah salat wan ibadah penyembelihan secara umum, ibadah nang apa aja, nang nampak atau nang tersembunyi, sabarataannya lillahi rabbil alamin, hanya dan hanya untuk Allah Rabb seluruh alam. Nangarannya ibadah lain hak makhluk siapa haja wan nang apa haja. Di sini Allah Ta'ala menegaskan lillahi, hanya untuk Allah
Rabbil Alamin menyatakan kenapa Allah Ta'ala haja nang berhak gasan diibadahi, sabab hanya Allah nang baisi hak-hak rububiyah. Selain Allah tuh kadada nang menciptakan sabaratan makhluk hanya Allah, nang memberi, nang membagi, wanang menjamin rajaki samunyaan makhluk hanya Allah, nang memiliki kita menjadi raja diraja bagi kita, nang mahidupakan, nang mematiakan, nang pacangan kainanya mahidupakan kita bahasa hanya Allah, kadada nang selain Allah, sabab hanya Allah nang baisi hak-hak rububiyah, maka hanya Allah nang berhak disembah. Hanya Allah nang baisi hak gasan diibadahi, selain Allah kadada. Kenapa? Sabab kadada nang baisi hak-hak rububiyah. Kalau keseberatan, jangan sampai ibadah penyembelihan, lebih khususnya ibadah kurban, dipersembahkan sagan selain Allah. Datuk Guruntung Manau, Datuk Guruntung Waluh, jangan. Sagan Datuk Mandatu, termasuk Datuk Maringgih, jangan. Persembahkan ibadah penyembelihan, sekali lagi, terlebih khusus ibadah kurban, lillahi rabbil alamin. Selanjutnya ulun mengatakan diri ulun saurang wan keluarga samunyaan, ikhlaskan niat hati kita sabarataan, kita bakurban hanya untuk Allah. Jangan dirusak oleh kesyirikan, walau disebut asyirkul asghar, bangaran riya wan sum'ah. Jangan, hanya dan hanya untuk Allah. Kalau keseberatan, di dalam surah nang lain, yaitu surah Al-Kautsar, pada ayat nang pertama sampai ayat nang kedua, Allah Ta'ala berfirman, inna a'tainaka al-kautsara fasalli lirabbika wanhar. Sesungguhnya kami Allah Ta'ala telah memberikan kepada engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-kautsar, kenikmatan nang sing banyakan. Fasalli li rabbika wanhar, di sini ada huruf fa. Huruf fa sabiji di sini adalah as-sababiyah. Maksudnya, sesungguhnya kami Allah Ta'ala telah memberikan berbagai kenikmatan nang sing
banyakkan kepada engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka oleh sebab, maka dikarenakan kami telah memberikan begitu banyak kenikmatan kepada engkau, salatlah engkau dan berkurbanlah engkau li rabbika, hanya untuk Rabbmu. Kembali Allah mengatakan tujuan dipersembahkannya salat wan ibadah penyembelihan pada momen ibadah kurban li rabbika, hanya untuk Rabbmu, hanya untuk zat bangaran Allah nang baisi hak-hak rububiyah. Kada boleh gasan selain Allah. Kalau kesabarataan pada beberapa ayat yang disampaikan tadi, maka nampak benar ternyata pesan Ar-Rahman yang paling utama dalam penunaian ibadah kurban adalah pesan ketauhidan. Bujur? Itu pesan yang paling utama. Adapun nang lain-lainnya, maaf, nang kaya babagi daging, itu pesan mulia dari Allah Ta'ala jua, tapi kada satinggi nang ini derajatnya. Jadi lamun ada nang batakun gasana ngapa pian bakurban, nyata akan untuk mentauhidkan Allah dalam rangka menegakkan ketauhidan. Bukan hanya sebatas mendapatkan daging, imbah nang itu bulikan, harang sudah disiapakan, bersambal kacang hapulang. Kada sebatas itu. Kalau kesabarataan, tegakkan ketauhidan dalam ibadah kurban, jangan nodai dengan kesyirikan. Jangan. Persembahkan hewan-hewan kurban kita, alirkan darah-darahnya lillahi rabbil alamin. Jaga juga niat-niat hati kita. Kalau gak sabarataan, ya Allah, ulun bakurban hanya karenamu ya Allah, kada maharapakan pujian min Tuhan, lain maniatakan sagan mendapatkan sanjungan pambakal lain. Lillahi rabbil alamin. Ya Allah, ulun bakurban hanya karenamu ya Allah, kada ada riakwan, kada ada sum'ah ya Allah. Barasihi hati-hati kita sabarataan. Imbah nang itu kalau kesabarataan tadi pada ayat nang kedua surah Al-Kautsar ada faidah nang cukup berharga di sini. Nang apa yuk? Kalau kesabarataan, ternyata di samping ibadah kurban dalam rangka menegakkan ketauhidan, ternyata ibadah kurban merupakan wujud wan bukti syukur kita kepada Allah Ta'ala. Makanya kan di ayat yang pertama tadi, inna a'tainaka al-kautsar, sesungguhnya kami telah memberikan kenikmatan yang begitu banyak kepada engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fashalli li rabbika wanhar, maka oleh sebab kami telah memberikan
kenikmatan nang sing banyakan kepada engkau ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatlah dan berkurbanlah engkau li rabbika, hanya untuk Rabbmu. Kalau kesabarataan, jadi di antara bukti syukur kita kepada Allah Ta'ala, sabab kita diberi nikmat bujur sing banyakan kalau bakurban. Iya kada ulun umpat batakon para ami wan jamaah sabarataan, maaf benar, lamun kita maniring maningau malihati dan mengakui ketika dirata-ratakan nikmat-nikmat harian kita, anugerah dari Allah Ta'ala, dibandingkan wan rata-rata nikmat harian nang diberikan kepada Rasul nang paling mulia sallallahu alaihi wasallam, ulun dapat batakon dari sisi ekonomi keseharian lah nang rata-rata harian nih, talapang piankah, talapang Rasul sallallahu alaihi wasallam kah rata-rata harian? Gambarannya kalau kesabarataan, siapa nang suah di antara kita 2 pekan sabulanan nang dimakan di rumah hanya pisang bajarang banyu mati, jar orang batu mandi itu banyu mati, air dingin, banyu putih, itu haja nang dikonsumsi, suah ada di antara kita nang kayak itu kadada kalau mik lah bujur. Apalagi lamun kita taklim di musola al-ikhlas nang keluar konsumsi spesial, iya kan? Nasi kuning bahintalu ada di sini lah mi. Di kami tuh mi nang bahintal tuh hayam wan itik jami nasi kuning kadeda. Ibunda kita Aisyah radhiyallahu anha mengkhabarkan nang ringkasnya 3 kali purnama terbit. Purnama pertama sampuka purnama nang kedua sebulan, datang purnama nang ketiga 2 bulan, syahrani mutatabi'an, 2 bulan berturut-turut nang dikonsumsi, nang dinikmati di rumah tangga baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya kurma wan banyu kurma banyu 2 bulan berturut-turut. Tapi saban tahun Rasul sallallahu alaihi wasallam berkurban. Kita harus jujur kepada Allah. Lamun baisi kalapangan rajaki, lamun baisi kelebihan rajaki, jujur wan Allah, jangan bapada termiskin di dunia Tuhan dan ATT bahari tahun 90-an. Bujur lami. Bila tahu nang itu berarti pian tuha sudah. Nang termiskin di dunia itu bahari ya lami. Ternyata ATT itu at-tamimi miai sidin tuh. Kalau kesabaratan handphone bilang setahun sekali baganti, apalagi nang anum-anum wani manukar
nang cap apel baigut tah. Belum keluar pang lagi Ami Khalid teh nang cap tiwadak baigut. Nggih apel masih ada nih. Sing larangan haraganya. Lalu urusan bakurban dalam kondisi mampu seolah-olah kada mampu. Jangan. Masya Allah. Nah di musola kita tercinta itu berapa sudah? 12. Masya Allah. Ikungnya sapi itulah. Masya Allah. Alhamdulillah. Barakallahu fikum. Munjar orang kami di Pahuluan kada suah jua pang matan lagi halus kita ni kasulitan duit bujar milah paling kasulitan mandai disasala gigi kasulitan iwak karing kasulitan duit mantiking kada suah lamun mampu jangan pura-pura kada mampu sabab Allah maha tahu. Sepeda motor rancak baganti rajaki bakal lebihan aja, maka buktiakan syukur kita kepada Allah Ta'ala sebab Allah sudah memberi kita nikmat nang sing banyakan. Di antara wujud syukur kita tadi nang apa? Bakurban. Maka jangan rusak ibadah kurban kita dengan kesyirikan, baik berwujud asyirkul akbar, mempersembahkan sembelihan untuk selain Allah Ta'ala, siapa haja wanang apa haja nang saraba selain Allah tuh jangan. Kemudian bersihkan juga ibadah kurban kita dari noda kesyirikan berupa asyirkul asghar dengan adanya riya wan sum'ah. Kada boleh ada barasihi, jadikan nang wujud ikhlasun niyah, memurnikan niat. Ya Allah, ibadah kurban nang ini hanya untukmu. Makanya kita nang hendak menyembelih disyariatakan membaca Bismillah, tambahi Wallahu Akbar, tarusakan Allahumma hadza minka walaka. Di riwayat hadis nang lain Allahumma hadza minka wa ilaika. Hanya kita sambung dengan doa Allahumma taqabbal min anang wa utuh wa palui wa garbus wa tu kacil wa tu ganal wa tu lamak. Batujuh sudah hafal lapian tadi lami nomor 7 tadi. Di situ ada pernyataan Allahumma hadza minka walaka. Ya Allah, inilah berasal darimu, sabab kenikmatan yang berasal hanya darimu ya Allah. Ya Allah, ulun persembahkan pulang hanya untukmu. Allahumma hadza minka walaka wa fi riwayatin wa ilaika. Baik, sudah. Nang berikutnya, nang kedua, ibadah kurban tanpa noda kezaliman. Noda kezaliman yang dimaksud adalah kezaliman terhadap hewan nang pacangan disumbalih. Kalau keseberatan sampai jam berapa kita nih? Pun bujur nih. Kada apa-apa lah sampai jam 9:30 nih. Ulun boleh menambahi sabuting lagi? Kada kalawasan lah.
Bujur, ulun minta halal minta ridha lah, inggih, baik. Baginda Rasul nang paling kita cintai, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menyatakan, bahkan menegaskan di dalam hadis nang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim wan Al-Imam At-Tirmizi, bersumber dari sahabat nang sama, Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu wa ardhah, meskipun ada sedikit perbedaan redaksinya. Baik, beliau alaihi salatu wassalam menyatakan, innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in, sesungguhnya Allah Ta'ala telah mewajibkan, menegakkan al-ihsan. Ihsan itu berasal dari al-fi'lil madhi al-ma'lum ahsana, yuhsinu, masdarnya ihsanan, atas wazan af'ala yuf'ilu if'alan. Arti ihsan lain baik, tapi berbuat baik. Ulun ulangi, arti ihsan terjemahnya lain baik, tapi berbuat baik. Kita ulangi terjemah hadis tadi. Sesungguhnya Allah Ta'ala telah mewajibkan berbuat baik dalam seluruh urusan, pada setiap perkara. Nah, apa aja? Terlebih kita diwajibkan berbuat baik kepada ummi kita, kepada abi-abi kita, kepada kuitan-kuitan kita sabarataan. Kita diwajibkan berbuat baik kepada siapa haja, wan apa haja. Dalam perkara apapun ada kewajiban bagi kita sabarataan menegakkan al-ihsan. Nah, kaitannya dengan ibadah kurban. Pada hadis ini ada penggalan. Wa idza zabahtum, dan apabila kalian menyembelih, terlebih khusus dalam hal ibadah kurban, fa ahsinu adzibhata, maka berbuat baiklah dalam proses penyembelihan. Wajib hukumnya melaksanakan proses ibadah nang apa? Ibadah penyembelihan dengan prinsip ihsan. Rinciannya pada hadis nang ini ada dua rincian. Nah, pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, wal yuhidda ahadukum syafratahu, hendaklah, maksud hendaklah di sini ini hukumnya wajib. Salah seorang di antara kalian menajamkan syafrahnya, lading atau parang nang pacangan dipakai gasan menyumbali, tajamkan. Standar landapnya harus mengikuti arahan para ahli. Jangan ujar kita landap, ternyata sabujurnya kadang masuk standar tajam yang benar-benar bisa menegakkan
al-ihsan dalam eksekusi penyembelihan. Kalau keseberataan, mohon maaf benar. Di antara cara yang cukup mudah pian lakukan, lamun hendak memakai lading atau parang gasan menyembelih. Ini misalnya parang pian panjangnya kira-kira berapa senti? Misal 30. Ada kertas HVS lah kalau keseberataan. Maka pian sebelum memakai parang nang ini, pian lakukan pengecekan ini masuk standar ihsan kada. Caranya hujung bagian dalam nang landap pian uji sampai ke ujung bagian luarnya. Pangkal parak hulu sampai ke hujungnya sama sekali. Pian saya tekan ke karatas catatan dengan perlahan. Pian cek perlahan aja bagi mit mulus kada sayatannya sampai ke hujung. Lamun pina macet jajarujut ulun khawatir maaf bisa menodai ibadah kurban dalam hal proses penyembelihan. Dan lakukan ini saban kalian hendak memakai lading atau parang gasan menyembelih. Misalnya pengecekan lading wan parang pas hendak dipakai gasan menyembelih sapi yang pertama sudah masuk uji kelayakan, iya pakai. Imbah nang itu simpun menyembelih barasihi, langsungkah dipakai gasan sapi nang kedua? Jangan hulu cek kalau satu maaf benar mencek kelayakan lading atau parang gasan dipakai menyembelih itu kada lawas pian, kada lawas, kada sampai setengah menit insyaallah. Tapi lamun kaina pian dapat cep ai pina marijut, apalagi maaf nang menyembelih tadi semangatnya balabih sampai tulang digantal sidin jua kada cukup gulu kayak itu nah. Ulun khawatir karena ketika mata tajamnya bermasalah pas pian pakai menyembelih tasiksa sapi itu. Baik, bahkan lamun kawa usahakan kawa menyembelih nang itu sekali dorong lamun pakai gaya dorong, sekali tarik lamun memakai gaya tarik, jangan turun naik nang kayak manggayat papan. Ingat, bila kayak itu hukumnya haram. Maka menurut penelitian ahli nang meneliti, maaf, sembelihan kita hendak pian gaya dorong atau gaya tarik, lihat sikon di lapangan jangan lebih dari 5 detik. Bahkan lamun kawa dan pernah sudah dilaksanakan ternyata kawa hanya kurang lebih 1 detik simpun sabarataan kawa. Insya Allah dimudahkan oleh Allah. Cuma tadi dulu parangnya, wan ladingnya masuk standar kelayakan. Baik. Yang kedua, rincian pada hadis ini menegakkan al-ihsan dalam proses penyembelihan. Ternyata kita harus mengamalkan rincian kedua nang ini, wal yurih zabihatahu. Dan hendaklah, hukumnya pun wajib, dia membuat tenang, maulah nyaman hewan nang pacangan disumbali, jangan diulah stres. Maaf, di dalam hadis nang lain kita
dilarang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam maasah lading atau parang nang pacangan disumbali di hadapan kambing. Lamun bahasa keluarga kita di sini biri-biri atau bibiri domba tuh. Biasanya mun menyambat nang domba napa di sini? Biri-biri. Baik. Mun kami di Batu Mandi bibiri. Kada apa-apa. Ungkapan aja balen sedikit. Domba kalau tah. Baik. Lamun kambing hendak disumbali. Lah lalu kambing nang ini melihat nang pacangan manyumbali maasah lading wan parang di hadapannya. Dibolehkan kada? Ditangati pian. Jangan. Siapa nama nangati? Rasul nang paling mulia sallallahu alaihi wasallam. Nata masuk nang marabahakan sapi jen juga harus dengan ihsan. Jangan sampai menyakiti. Ulun membaca tulisan ahli nang melakukan penelitian, ternyata menarik dipuntut sapi itu ditangati karena itu menyakiti. Termasuk menurut penelitian para ahli, biasa kan sapi itu rabah. Nah, imbah batis dijarat dimasukkan pulang, bisa kayu galam mungkin bisa balokan ulin kah, dimasukkan kasasala batisnya dijajak kah pulang. Jangankan kayu galam, kayu ulin, pian ada pulpen masukkan kasasala jari pian tikin ya pian sakit. Itu ihsan dalam penyembelihan. Nah, dan menegakkan ihsan dalam proses penyembelihan, apalagi ibadah kurban, apa hukumnya? Lain sunnah tapi wajib. Maka mudah-mudahan ibadah kurban kita menjadi ibadah kurban yang diterima oleh Ar-Rahman, wan jadi sabab kebaikan dunia sampai akhirat kaina. Mudah-mudahan bermanfaat gasan Islam wan kaum muslimin samunyaan. Demikian nang kawa ulun sampaikan, ulun tentu ada salah wan khilaf, maka ulun banyak-banyak mohon maaf. Para ami wan jamaah sabarataan, ulun batitip pasan satu mat lagi, insya Allah lamun kita dibari umur, kita pacangan batamuan hari Salasa, hari Arafah, tanggal 9 Zulhijjah. Maka lamun kita misalnya matan tanggal 1 sampai tanggal 8 baluman kawa maisi hari-hari terbaik ini dengan puasa sunnah, paling kada jangan sampai ketinggalan puasa pada hari Arafah. Niatakan bawai anak bini kita, bawai keluarga kita hari Arafah. Di dalam hadis riwayat Al-Imam Muslim, Rasul sallallahu alaihi wasallam menyatakan keutamaan puasa Arafah, yukaffirus sanatal madiyata wal baqiyata, menghapuskan dosa-dosa kecil setahun yang telah lalu wan dosa-dosa kecil setahun yang akan datang. Sehari puasanya, mudah-mudahan kita kawa mengamalakannya. Wan ingat juga secara umum isi hari-hari terbaik nang ini dengan berbagai amal salih. Apalagi memang dikhususkan gasan diamalkan di hari-hari terbaik nang ini. Secara umum amal salih nang apa aja, tingkatkan kualitasnya, bahkan mun kawa tambahi kuantitasnya. Mungkin sudah dibahas saja di sini apa saja amal-amal salih yang dikhususkan pada hari-hari terbaik nigasan diamalkan. Ulun sebatas mengatakan ulang, mudah-mudahan kita kawa mengamalkannya.
Barialaan kita sabarataan, mudah-mudahan dosa-dosa kita batatarusan diampuni oleh Allah nang Maha Pengampun. Wan mudah-mudahan juga hidup kita batatarusan diberkahi, diridhai, wan dirahmati oleh Allah Rabbul Izzah wal Jalalah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina wa rasulina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wassalam. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.